Addampa-dampakki mega na. Yako engka bawa gore-gore pole siddi pugau, siddi acara, biasa engka makkunrai mala makkoro nasaba bawa bapakna atau engka alasanna, engka anu rekeng malasa dan seterusnya. Ya, nabawanni rekeng lo bolana. Padahal iyaro goge okkomi pannasu-nasuni lau, tanya ko punnana sara. Iya tomi nalekko pannasu-nasuni nasaba sissakko atau mupassa-passa pale cedde. De nahalala itu, Bu, addampa-dampakki mega iye. Eh? Iya ko tame bua-bua lala wettange, demi tapikkiriki mega tu resikona. Apalagi di oranewe ko wedding aja lalo kasi tamalasa. Uppanna malasa tu oranewe mate jama-jamangnge. Demi nawedding giling, iya ko makkunrai malasa, ase mutai mappelo itu bapak saliweng. De napengaruhi itu. Iya. Tapi ko makkunrai, orane malasa, biasa de nassessa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Alhamdulillah, senantiasa kita memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena hanya Allah yang pantas kita puji, tapi kalau manusia hanya biasa teruji. Salawat dan taslim atas junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi sebagai rahmatan lil alamin atau huswatun hasanah. Iyarega to makkeda akkacioreng kaminang makessing. Hadirin jamaah maghrib yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya enak sekali tadi mengawali protokoler itu membacakan surat Al-Fatihah, Ummul Kitab, indokna Korangnge, pattimpa'na isininna pappujinna ro Puang Allah Ta'ala. Iya ko engka melo ipugau, aja lalo tallupai baca Al-Fatihah. Lebbi pakessinna ikiringengngi jolo Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkotoro ko engka tau mate, biasa wita pake HP tau makkeda Al-Fatihah nappa nakiring. De tu nagessa, de nagenna, de nalettu, iya ko de tabacai jolo. Tabacai jolo nappa takiring roki e. Iya ko imi roki e takiring, de nalettu. Apa dame menni. De nalettu. Termasuk ero makkeda, ekko mate tau e, mudah-mudahan naseng husnul khatimah. Sebenarna de natepa onronna. Iya makessing ladde ko tuo-tuo muapa makkue, baja sangadena pole ajjalengnge, tennapodo kita husnul khatimah. Itu yang tepat. Tanyaro mate ni, mekko carana ko mate ni, agi rissai maka husnul mate ni aru. Eh? Jadi itu perlu diperbaiki pemahaman sekilas. Masih terkait dengan Al-Fatihah. Iro indokna Ustaz Gurutta Profesor Abdul Somad, makkeda indokna wingerrang-ngerrangi nasenna, napodangi Ustaz Abdul Somad, "Itarima ladde naseng paddoangekku. Itarima ladde naseng paddoangekku." Makkeda Ustaz Abdul Somad, "Aga memang ro tabaca ilalenna paddoangetta, Indo?" Hah? Naseng yang selalu saya baca ketika saya berdoa, kapan saja dan di mana saja, selalu membacakan surat Al-Fatihah untuk anakku, terutama yang menuntut ilmu di Kairo dan sekaligus di, aga senna? S2-na. Aljazair, aga senna tanya, aga senna Maroko. Makkeda indokna, iyanatu nenena paddoangengnge. Dan itu memang yang paling bagus dibaca. Al-Fatihah, nappa nakiringengngi ero anakna. Nero Ustaz Abdul Somad, Pak, perlu tesseng, paddissengenna itu tattambami, de nengka nakurang. Iya ko engka gaga najelaskan lettu ura narampe. Onro napalakna maneng ro gagae. Di setiap dia selesai sholat dan kapan saja selalu niatkan bacakan surat Al-Fatihah dikirimkan. Ternyata mati bawang. Iya, mereka itu tau mati itu dikirim, apalagi ko, ya, tapi de' namarigaga ko engka tau lalo, ya, kalau leleng oni nero ambulanse, ya, de' namarigaga takiring Al-Fatihah. Boleh-boleh saja. Dan insya Allah lettu itu, lettu itu. Yang penting tabacai. Ya, ko makkarai bang Al-Fatihah, ai, de' nalettu itu. Dibaca itu, Pak. Hadirin jamaah maghrib yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, masih Al-Fatihah. Mudah-mudahan yang dibahas nacappu wettu. Masih Al-Fatihah. Iya, ko engka tau melo ites, melo ujian, messappa jama-jamang dan seterusnya. Ya, yang paling hebat lagi ditambah di depannya itu sholat sunat subuh. Nake pammulai jolo pole Isa, niga-niga massempajang Isa matu seba bere jama, maleoni tangkalingaye. Niga-niga massempajang Isa seba bere jama, pada meko massempajangi 10 wenni ittana. Wingerrang-ngerrangi mancaji tau, makkukue nappa 63 umurukku. Ya, engka mana missengngi nappa 63, 3 taung na pensiun. De'pa nengka wassempajang 10 wenni, opoda memenni, Pak. Iya ku makkedaki, "Lima taquluna ma taf'aluna," naseng Puang Allah Ta'ala, macca ko rampei. Ai, nakenna ledda nanya. Apa de'pa nengka wassempajang 10 wenni. Mattarawewe lagi wingerrang-ngerrangnge, apalagi ko kampokki apa engka masigi de' ko lessi. Pare-pare. De'pa narapi tette 2 je, paling lambat tette 2 selesai ni. 2 rakanna, selesai ni. Asal tama wettue. Banni te maga Isa, pura ero massempajang sunna, iperri-perri. Nappa pura ero poda memang makkada, "7 menne, Ustaz." Maccaramaki makkada, "Apa ma menne?" Aga to mana itu. De'pa tu men, napoda memang makkada, "7 menne," makkada, "Apa ma menne upaja?" Engka mana ya ku pangaja, apa lengi pikirannya. Hadirin sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi niga-niga massempajang Isa siba bere jama, pada meko massempajang Isa 10 wenni. Matu ko subui, ya. Niga-niga massempajang subuh siba bere jama, bere jama pana? De' wisseng ko bolata, tapi okko bi masigie, di mana azan dikumandangkan. Niga-niga massempajang subuh siba bere jama naseng Nabitta, pada meko massempajangi siwenni ittana. Ndoi, lebbi pahebatna. Aja takkada 10 wenni, ya. Aja takkada siwenni, 10 wenni de' nengka nipugau. Tapi niga-niga massempajang subuh matu siba bere jama, pada meko massempajangi siwenni ittana. Yang paling hebat lagi hadirin sekalian, ya, manessani sempajang subuh hebat memang. Sunna'na subuh dua rakan. Rakatil fajri. Dua rakan sempajanna sunna subuh, masero lebbi na lino lolong lise. Masero lebbi na lino lolong lise. Iyaro panritata nabahasi, makkeda itu masero lebbi lino lolong lise, sileddaki nawa-nawaiwi. Magaro lino lolong lise, tanya apa to? Tapi yakiki hadirin sekalian, upanna massempajang sunna subuh moki, matu batu ko subuh, ya. Maka insya Allah sininna ero urusatta ero essonae napalancar maneng Puang Allah Ta'ala. Na iyaro bagena carana bage panrite, de' siladdaki tu nawa-nawi naseng ko makkedaki lino lolong lise. Tapi tai perhatikan moi, upanna massempajang subuhki matu siba bere jama, termasuk saya sempajang sunna subuh, dua rakang, sininna ero urusatta lancar maneng. Iya ko engka melo taurusu tanaga, melo ga mappettu ada, melo ga maga-maga dan seterusnya. Nakia de' makkeda melo bawang urusatta makkoro, mo de' gaga sempajang sunna subuh toki. Tapi yang tak kalah hebatnya hadirin sekalian, passa-passapi tu hadirin. Passa-passapi. Apa iya ko subuh aja ni te bati, tanya apa tu nyamanna tinroe. Apalagi di kalloloe. Namo tanya kallolo. Nakatenni ro HP-na, Pak, lettu tette 12 wenni, tette 1. Biasa kayak perhatikan, tanyana ji pato-pato. Iya ko tette 10 da tette 1 depa mu matinro. Ai. De ulle bayangkan makkada engka moko ga matu massempajang subuh, apalagi mabbere jama. Hebatna, hebatna ya kaki. Idi topa melliangi pulsa kota desa. Engka maneng ni elliangi. Hah? Nappa narojaki? Eh? Iya ko malasaki, Pak, dampa-dampaki mega, degaga pabali tau ko malasaki. Dua tu de nabaliki tau na, nomoro siddi ko to malasa, nomoro dua ko alenyerekki. Massemi bua-buana tau tapi de nulle baliki. Iya ko to malasa makkada, "Ale sesa," de nakajadiang itu, massangi. Eh? Jamaah subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya ko massempajang sunna subuh moki, sininna ro urusatta napalengngoki maneng Puang Allah Ta'ala. Termasuk ko engka tau melo ites, melo ujian. Aja lalo tallupai massempajang sunna subuh, nappa tabaca Al-Fatihah. Pada-pada nangero, ibaca Alhamdulillah tu waladdallin, nappa ibaca Alam Nasraha, nappa ibaca Bismillah si, nappa ijamero ujiangnge atau tesse. Insya Allah napalengngoki Puang Allah Ta'ala, nappa ninalekko keberhasilan. Dua tellu ni tau pura upagguru ye, termasuk wijakku sendiri, ye, engka nengka ni tes tau e, Pak, ciddi mi tau iterima. Ciddi mi tau iterima. Namelo appada tu tau mendaftar secara nasional, okko Juppandang ites tau e jolo. Nappa massu pengumumangnge, 147 lulus passing grade asenna. Artinya memenuhi syarat, andai kata mau dipilih itu, 47 itu sah untuk diterima. Yang jadi persoalan, siddi mi tau me tarima. Jadi ranking ero gagae, ranking 1 sampai 3. Iya ko dua me tarima, ranking 1 sampai 6. Iya ko tellu me tarima, ranking 1 sampai 9. Na ciddi mi me tarima. Terpaksa ranking ero gagae, iyaro nangnge wijakku, dia berada pada urutan ketiga. Berarti tamai. Nasaba siddi mi gangka tellu. Nakero nangnge sebelum ites, Pak, mesti napugau jama-jamangnge podakki nangnge. Massempajang sunna subuh, kemudian nabaca Al-Fatihah, nabaca Alam Nasraha, inna ma'al usri yusran, di atas kesusahan ada kemudahan. Baca lalo iyaro. Nappa tabaca bismillah, tajamero jama-jamangnge. Tapi tak kalah pentingnya, agguru motoki na. Aja tosi na de siseng magguru nappa kada, iya to na wattongi, de. Sitinro pero usahai sibawa paddoangengnge. Ikhtiar dan usaha. Iya ko de gagai usahae, ikhtiar bai murennuang, ai de to. Biasa tu tangkalinga pangulutta Umar bin Khattab tama masigie, engka tau maddoa terru koro. Boh, pokokna tania apa to, tamakitta. Napodangi pangulutta Abu Bakar, "Niga tau panre ko?" Hah? Nasa silessurakku, nasa makanjakeng itu silessuremmu na iko sila dan billo doang ko. Artinya hadirin sekalian, iya ko de'na sesuai dengan usaha sibawa ikhtiar, ya, ikhtiar sibawa usaha, de najaji. Engkapi paddoangengnge, engka topi usahae, nappa disuruntu. Pada moi tu ko engka tau melo jokka, upana jaro rappa menre tana maraja matu. Untuk, ha? Pola apa nih? Wah. Biasana tu ko me jokka makkoro, tu makkeda tellodongekka, taullika matu ko lettu ki yase. Yang paling tepat itu, ya, iyaro tauwe, ya, idi millodongengngi ko melo jokka tauwe. Idi millodongengngi asalamakenna, ha? Nappa itambai monrinna ko salamaki lettu yase tengngerra toka na, nappa tolli toka. Ha? Iya ko meloki nolli dua persyaratanna. Supaya magampangi terijabah, terkabul itu doa. Yang pertama, sininna engka ku ilaleng masigie, niat manekki melaksanakan ibadah haji atau umroh. Niat manekki. Ya. Yang kedua, ya, iperhatikangi. Yasengnge iperhatikan termasuk usaha. Yasengnge iperhatikan, passalangi dui untuk ibadah haji atau umroh. Sila daki mello doang nappa tapoda te olli ka yase. De nengka taperhatikangi, de to nasiruntu paddoangengnge poda memanni. De nasiruntu. Jadi, iyapa tu nasiruntu paddoangengnge, ada usaha, ada ikhtiar. Ya, engka usahata, engka toni paddoangengnge. Maka insya Allah, napasiruntu Puang Allah Ta'ala. Iyaro nangi agaga ipassala untuk melaksanakan ibadah haji dan umrah, ajjanciki, aja takecak-kecaki, aja talai, tatambai bawang, aja talai. Maka insya Allah, ya, mittala dekka apa ku 5 taung lekki jangka di. Mittala ko 5 taung, taperhatikan iyaro gaga, mesti genna. Iya ko 5 taung, perkirakan wedding dua kilo, apa pada memang ni. Yang tak kalah hebatnya lagi, ya, mendaftar ki jolo. Apa ko de tu mendaftar, napa ki sila pasti cocok gaga, sila to tu. Ya, mendaftar ki dolo, apakah haji atau umroh. Ya. Tapi syaratna ero nangero, ya, ipassalangi dui, aja takecca-keccari. Ya. Apa makaladde ka tau di make gadina ku kampong, Pak, upada memang ni, make gadina, na kede nulle mala haji atau umroh. Mage de nulle, de na perhatikangi. Mo mega dita, Pak, mo sehaki, mo magalaki. De to, napaseng Nabitta, aja mutundai kesempatangnge ko engka untuk melaksanakan ibadah haji dan umroh. Aja mutundai ko engka kesempatan, bettuanna engka na maka. Nasaba magai, de muissengi aga kajadian matu baja sangadie. Wedding jaji sehako, dega kesempatan lo, pada-pada engka tu 2 taung lebe, de na wedding tello mala haji. 3 taung ni ga lebe ero. Eh? Pasaga sennero. Yatte tu? Eh? Yatte te mala ha. Artinya, wedding saja engka dui, engka kesempatan, de sina wedding jaji lo tau. Eh? Napasengnge Nabitta iye, jangan pernah menunda tentang ibadah haji. Ayami ko engka tau melo, kallolo mopa na mema abbaine, abbaine ko jolo nappa melaksanakan ibadah haji. Ya? Abbaine ko jolo. Nasaba sukku no matu ko pura ko mabbaine. Hadirin jamaah rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi pakkurra carana di engka mana engka dalle tamatu insyaallah. Mettala ko 5 taung leki jangka mesti menreki umrah atau haji. Yang penting tapassalangi dui. Ya. Saya kembali lagi kepada yang pertama tadi, ya, ites tendangero, baca Al-Fatihah. Maka insyaallah massu pengumangnge siddi mita tarima. Ekke tellu, ekke dua pi tes monri nennangero, iyaro terakhir na tes nomor siddi ni asenna. Siaga sisalana siba nomor 2, 0,49. 0,94, tagilingi. De nagenna siddi sisalana, iyaro nomor 2, na alena nomor siddi. Alena naitarima. Tabayangkan ni. De nagenna siddi sisalana, tapi pensaratanna siddi mi tarima, bennengnge tellu mi tarima, tarima maneng tellu, Pak, melo pada accana. Semua hanya berselisih satu saja. Urutan ketiga juga selisih satu dengan urutan kedua. Selisihna, artana, bate-batena ero, na tasiddi mi tarima. Baru-baru lagi ini hadirin sekalian, kita lah P3K. Ya, itesi. Eh? Siddi baccawi nilaina, Pak, 549. Iyaro nomor siddie 551, sisala dua mi. Sedangkan 450 lulus tauwe, apalagi ko 500, apalagi ko 549. Engka tau Pak Guru makkoro nallupai baca ero wettunna tama nasaba nabettui gare seleng. Nabettui seleng, ya. Sehingga dia lupa. Makanya itu hadirin sekalian, segala sesuatu yang bagus dilakukan itu, kalau bisa, ajenneki. Ajenneki ko engka melaui, engka metakkattai, maka insya Allah mesti napattuju tu Puang Allah Ta'ala. Nalekki assalamakeng. Kemudian berikutnya lagi tentang salat sunat subuh. Engka nengka siddi wettu melo ladde kalo Juppandang, nasaba engka keluarga malasa. Kalau saya tidak salah bulan 11 ero kejadiannya, bulan 12 ero kejadiannya, tepatnya di Barru, di Takkalasi. Ya. Iyaro esso Aha ele, melo kalo, tapi maneng kata pau batalkangngi nasaba bosi-bosi cedde'i. Nara bosi terru, nara lempa ko Takkalasi. Ele meni upikkiriki, barakka'na sempajang sunna subuh ye, nattiakka Puang Allah Ta'ala lo, cobanna loka, kira-kira monro ka koro apa engka to koro itajang, tette 3 mopi nengka aroeng koro mattajang, okko Takkalasi, tette 3 mopi aroeng, na tette 6 mani ele nengka koro Pare-Pare. Itajang, onroi tana pole ase nasaba nalawai wae. Eh? Onro ladde'na ro bangsana lempe'e wettu ero. Waktu bulan 12 itu hari Ahad. Jamaah maghrib yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya ko makanjai sempajang sunna subuh tanapa ki jokka, termasuk itu macet-macet de tasiruntu. Mo makkaretai macet koro matu, insya Allah lettuki matu koro pajai macet. Wedding jaji macet, tapi lettuki matu koro tabbukka lalengnge. Dan semua yang kita lakukan itu di luar pemikiran kita. Saliwenna ero pikkireta, ternyata assele'na heba ladde pale ero sempajang sunna, sunna subue. Tapi ulangi na, passa-passa pa tu. Awalnya dipaksa-paksa, lama-lama terbiasa menjadi kebiasaan. Iya, ko mabiasani mo tette 12 tamatinro tette 1, mesti paseddikki matu, mesti motoki matu sebelum jam azan subuh dimulai. Apalagi ko maloppo-loppo mui saddanna masigi ko subuh. Ai. Apa ko karo nai leppa masigi, sinai terlambat ka cedde lettu. Leppa ka jolo kuro meja na mega to tau kuro. Ya, dan terus terang, Pak, di Sidrap itu semua masjid mo ko desa-desa maru atau pabbere jama'na dibanding daerah-daerah lain di Sulawesi Selatan. De kacco kanje Sidrap. Ya, iya ko teppu ero sesae messi nyawa mitai. Iya ko kota manessani maru metto ko kota. Apalagi ko bangsa Juppandang liwa ro'na pabbere jamaah. Ya. Jamaah maghrib dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang terakhir, ada ayat yang sering saya angkat. Ubaca tu mario lonnange, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Biasa toni urampe sebenarnya ko tasbih ye, tapi upoji seddi rampe-rampe si, ya. Jaga dirimu, keluargamu dari api neraka. Yang saya bahas sekilas di sini, hadirin sekalian, terkait makanan yang kita berikan kepada keluarga kita. Anrewe yelengngi wija-wijae, idi sendiri dan seterusnya. Tabe jamaah yang di, apa, maghrib yang dimuliakan Allah, taisseng ladde ero gaga mattamai bolata, halala ga iyarega na de. Taisseng ladde. Tapi lettu makkukue di makkunraie, biasa moga tatanai ambo ana'ta makkada, "Iye tu dalle tabawa, Pak, anrewe tabawa, halala ga iyarega na de." Bu? Biasa mo tatanai? Hah? Iya mi marepa nakkutanang, man keje 500 mi sabbu dui, wasa 1 juta, lo tegi sesa. Ih, ko aja tu batemu. Ih, deh. Biasa mo nakkutanakku makkuro. Tapi ko makkeda, halala moga iya tabawa, de iyarega de. Jamaah maghrib yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Engka siddi riwaya, marepani urampe, ya, upoji tomi rampe. Engka tau naulle maccenneri Baitullah, ke 1000 siesso siwenni. Iyaro peraturangnge makkukue, Pak. Tania hadis, peraturangnge. Iya ko tolo Makkah mala haji atau umroh, idi oranewe, iya ko meloki mattawafa ko yoro yolona Baitullah, harus mappake ihramki. Uppanna de mappake ihram, menre ko koro lantai dua, lantai tellu, yarega lantai eppa. Na iyaro lantai dua, lantai tellu, lantai eppa, 900 metere sicang maccenne, nappaki silempu iyaro seng Hajar Aswad. 900 metere sisa maccenne. Makkukue, Pak, modere ladde ni. Tingka eppa'na tu engka oto lalo yase. Engka oto lalo. Iya biasa de sisa gaga, makkukue engka oto. Na weddikki lo sebelah selatan, malo nrakku mai melo, weddikki no guru nappa no yawa dasanna. Mallittai makkukue tali liwa ballona. Jadi ko de tau mappake ihram di oranewe, enre ko kuri ase. Ya, de napada makkunrai bebas mo, ko mappada ro munri napake wedding-wedding tette wedding lo sibawa. Jadi ko de tau mappake ihram, ilawa memeng kuro pintu ko meki tame. Lalu ko kuri ko enre ko yase. De ni palabeki. Iya nange riwayat, hadirin sekalian, ya, ada orang yang mampu mengelilingi Baitullah 1000 kali sehari semalam. Menurut akkalang de na mungkin, tapi ko Puang Allah Ta'ala melo de gaga tidak mungkin. Tengngerang ero, kalau Allah mau, tidak ada yang tidak mungkin. Semua bisa terjadi atas izin Allah. Engka mana siddi panrita mitai, apa de to nulle mitai bangsanata e. Apa iya lettomi kelebihan ero tauwe makkoro, makkotopa ro mitai letto kelebihan. Gangkana lettu tawapa'na nabawa lo bolana. Napanre anu subaha. Iyasengnge subaha, de namannessa assalanna. Biasa tu kapang kagaga nabawa tekko bolae, tappa makkutana ki di bapa'e. Pole tega iya nasa, makkutana, makkutana, anre bawanni. Addampa-dampakki mega na. Iya ko engka bawa gore-gore pole siddie pugau, siddie acara, addampa-dampakki mega, ko mi kampong laing mega de ko mai. Biasa engka makkunrai mala makkoro nasaba bawa bapakna, atau engka alasanna, engka anu reku malasa dan seterusnya. Ya, nabawanni rekeng lo bolana, padahal iyaro goge okkomi pannasu-nasuni lau, tanya ko punnana sara. Iya tomi nalekko pannasu-nasuni nasaba sissakko atau mupassa-passa pale cedde. Ya? De nahalala itu, Pak, Bu, adampa-dampa ki mega iye. Eh? Inai makkutana me, ha, makkutana, makkutana, anre bawang ni ria. Iya ko tama bua-bua lala wattange, de mi tapikkiriki, mega tu resikona. Apalagi di oranewe, ko wedding aja lalo kasi tamalasa. Uppanna malasa tu oranewe, mate jama-jamangnge. De mi nawedding giling, iya ko makkunrai malasa, ase mutai mappelo itu bapak saliweng. De napengaruhi itu. Iya. Tapi ko makkunrai, orane malasa, biasa de nassessa, de nannasu, de namaga, berarti najampangi itu ambo anakna. Begitu besarnya perhatiannya perempuan terhadap laki-laki. Jamaah maghrib dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, gangka tau apa'na iye, nabawa lo bolana, napanre anu subha. Risikonya apa? Bajanna ro loi mattawape, ekke 100 meni 50 naccanneri Baitullah yang tadinya 1000 kali. Begitu besarnya pengaruhnya kalau ada makanan yang dimasukkan dalam tubuh kita tidak bagus dan tidak halal. Hah? Aga senna? De na manessa salanna. Gangkana gangka tau apa'na ekke 150, nabawa si, nabawa lo bolana. Lettui bolana napanre anu harang. Aja kaccobai dua riwayat na, dua dia cerita ya. Aja agak cobai. Napanre anu harang. Besoknya itu dia pergi bertawaf, dia hanya mampu mengelilingi Baitullah tiga kali. Itu pun dia merangkak. Ekke tellu meni naccanneri ro Baitullah, iyaro lagi makkalolo mi. Tabayangkan nih, Pak. Eh? Ladde'na tu berpengaruh, ya kongka anu halal, de na halal yanre. Tapi yaki ka degaga kume masigi makkue ma. Dega, de na mungkin kakilala masigi makkue. Kongka makkuro degaga. De na magampang tama te masigi ko mapaccing iyaro gage tanre, mesti, ya. Engka metto pa usaha, tapi ko mapaccing iyaro gage tanre, magampang ladde ro decengi pakengka. Magangka decengi pakengka. Tapi sebalikna, nakko mega anu masalah tame laleng bebue, suru meni pangajaki tauwe. Suru memeni barrungi. Suru memeni tampu-tampui. Suru meni pillodongi. Bahkan ibacai makkada, "Rabbi habli minas solihin." Tanna poro ko mancaji anak soleh. Lengi podangi lettono pugo, lengi surang lettono jama. Nasaba engka metto itu agage laleng bua-buana, nah, sigaru. Gangkanna nange, gangka ketellu nabawa silo bolana, dia ganti dengan makanan yang bagus dan halalan thayyibah. Halal na makessing. Ternyata hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, napanre anu makessing na makanja, bajanne rolo mattawape, tappa ekke 150 nala. Kemudian bertambah terus, bertambah terus. Singkatnya dari 200, 300, 400, pulih kembali menjadi 1000 kali. Gangkana engka sisebbu pe mennala, maccanneri Baitullah ilalenna siesso siwenni. Wettunna gangeng neng tau wapa'na, engka sisebbu, nollo isi nabawa lo bolana. Wettunna lettu bolana, napodangi makkada, "Millo dampekka na, sebenarnya saya itu mau menguji Anda. Dan saya juga mau membuktikan bagaimana itu makanan yang subhat dimakan, bagaimana itu makan haram, ya ko halal manessa memang irisseng." Makkadero to iujie, wisseng naseng taujika, tapi melo toka missengi, aga risikona ero gaga dena manessa assalanna, apa dena ko wakkutanangi nai wanre bawammi. Maktau apa mana nappa urasaka makkada, "Oh, engka pengaruhna kapa wanre nange." Ya? Ternyata hadirin sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, wisseng naseng makkada taujika. Kemudian makkutanai pemeng. Mappekko to dua pajajatta malekki anre. Bagaimana kedua orang tua kamu memberikan tentang makanan? Mattanroi. Dia berjanji, kedua orang tua saya, jangankan makanan haram, subhat pun tidak pernah diberikan. Aja naseng makkada no harangnge, subhat lagi naseng de nengka napanreakka tu dua pajajakku. Tappa nabali pemeng makkada, iyanatu nassabari, iyanatu nassabari mulle maccanneri Baitullah ki sisebbu. Jamaah maghrib dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, wale kesimpulan iyaro curitae, riwayae, yekko tajaming iyaro keluargata, tapanre anu makessing na hallala, bennengnge talampa'mi, kalau saja kau biarkan itu anakmu, tidak akan merusak dan tidak akan dirusak. Percaya saja. Apa ku makkedaki, megegani tau ko Indonesia, ko kampong ta engka masalah, dettu mega mopi makessingnge. Yakiki bawang, mega mopi makessingnge. Karena berkat makanan yang diberikan itu halal dan toyib. Iyako tajamingi, iyami ko makkedaki, terlanjur apa ni labo, illo dampani lo ko Puang Allah Ta'ala. Perbanyak membaca istighfar, dan berjanji tidak melakukan, maka insya Allah, Allah akan mengampuni segala kesalahan kita. Apa de'tu tu ga tau de'ga dosana ko lebo'na tanae. Tapi perbanyaklah membaca istighfar untuk menyempurnakan semua ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah maghrib dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyaro to mabbicara de'to pada mega ladde anakna, nappa enneng. Tapi de' nutambaiwi. Iya. Apa nattianni indo'na tambaiwi. Nasaba mage, macoa-coani umuru'na. 56 umuru'na, sementara iya 63. Siddi cau, siddi aga senna, pokok. Ya. Jadi insya Allah de'na natattamba. Ya, takkuisseng elo'na Puangnge. Ya. Tellu anak dara kanja, tellu to kallolo kanja. Makkeda to accata, pubiasangngi rampe nu makessingnge, maka insya Allah dia akan menjadi bagus. Di antara enam ini hadirin sekalian, empat sarjana. Iya, empat sarjana. Iya rupa maloloe nappe kelas 2 SMP. Nappe kelas 2 SMP. Iyaro sesae, ya, sarjana dan semua sudah punya hasil. Engka maneng nassele'na, moni de'pa namega, tapi engka maneng nassele'na. De'na nasiladde murusi tomatoanna. Hadirin jamaah maghrib dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, konsepna nang ero tapanre laleng nu makessing na hallala. Taperra-perrangi, ya. Aja lalo ta makkada, aja lalo ga rampe makkada, aja je takkada hallala ustaz, harangi lagi mawatang. Aja lalo tarampe-rampe makkoro. Nasaba manessani makkada mega mopi hallala na makessing. Meskipun penuh risiko sedikit, apa yang teruji itu hanya orang yang beriman, Pak. Idi mitu tu mateppe le yuji, tania tau de' na mateppe. Iya ko tau de' mateppe yuji, jelas itu adalah cobaan. Paccoba asenna. Iya tosi ko de' na mateppe na de' na iyuji, de' na iyuji itu, icalla mettoi. Ya, nasaba yang diuji itu, Pak, hanya orang yang beriman. Itu gare puasae. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam. Hai orang-orang yang beriman, diwajibkan kepada kamu berpuasa. Nasaba mage, ya metto metto mateppai. Jiko engka tau de' na mappuasa aja na mutare makkada, mateppa moko ga? Manessa de' na mateppa itu, aja na tattanaiwi. Apa benengnge mateppa mesti mappuasa, kecuali engka doro'na. Jamaah maghrib yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan mabbarakka lokko pada di mana, terutama to mabbicarae. Sininna makessingngi pole maneng Puang Allah Ta'ala. Sininna tassalangnge abanguakku nasaba weddikka takkalupa. Nasaba dampeng mega-mega. Terima kasih atas segala perhatian. Usikum binafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.